Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engka mupa seddi munri jawab sellekku bela. Rekko de rijawab sellekku, Bu, tellu barakka yabbeang. Barakka asalamakeng, barakka pammase, nennia maega ya. Jadi ulang paimeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, tau pancing-pancing gue. Sining tau malebbiku, silessureng malebbiku iya engkae pada riamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saba pada teki hadere maddeppungeng ri onrong mabarakkae. Degaga akkatta sangadinna untuk sappa barakka. Karena kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kotoparo salawat nia passalama lao ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Makkedai gurutta, salah satu iya tujuanna kita bermaulid, teman-teman, ke hadir, barakkammengngi tattambai iyaro paddissengetta, nennia tattambai teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kotoparo lao ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak. Pada engkaki hadere ri onrong mabarakkae, barakkammengngi engkaki maccoeri saloppena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hikmah yang pertama yang bisa kita bawa pulang, langsung saja. Riolo de'pa naripancaji iye lino nennia lollong lise, teman-teman, lebih ke hadir. Makkedai gurutta to panritae, ternyata engka metona dua sura napaturung Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye idi dissengngi makkeda iyapa nanonno, iya mani nanonno iyaro akorang malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dilantik mani Nabitta mancaji suro. Nengka naruntu anre gurutta pattafsir makkeda engka metona dua sura sebelum bumi ini diciptakan, teman-teman, ke hadir, sura aga iyaro, iyanaritu sura Yasin dan sura Toha. Dari mana asalnya ini surah Yasin dan surah Toha? Ternyata makkedai anre gurutta, iyanaritu pole ku cahayana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada makessing Pak itu narekko mabbaca surah Yasin. Bahkan setiap ayat di dalam surah Yasin itu, teman-teman, ke hadir, engka malaikat jaga iyaro setiap ayat. Ya. Jadi, namo tennia wenni Juma, narekko parellu wenni-wenni ki ro mabbaca surah Yasin. Pak, mega makkeda iya narekko tuli dibaca Yasin, melo to dipamate tauwe. Bu. Oh, Ibu. Tanaki gare ibu e, tappa manynyaki, cakkarudukki. Engka maneng tawata di. Tapi saya yakin ibu-ibu di sini, kita datang ke sini bukan karena dapat bunga, Ibu, di. Karena kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bu, di. Di, Bu. Narekko de'ga tawata matu, de' tadang ponoko. Ai. Curiga nasadia deh. Sininna tau malebbiku, lessoro malebbiku yang engkae pada dimasei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, surat Toha, magatosi ro surat Toha, tau malebbiku yang engkae hadir. Engka lalenna iyaro. Lalenna surat Toha ayat 14, "Innani anallah, la ilaha illa ana, fa'budni." Ayo sama-sama, Bu. "Innani anallah, la ilaha illa ana, fa'budni." Ya, apa lagi, Bu? Jadi, iyaro, Bu, narekko aga senna malasa-lasa ana'ta, iye bacangan. Narekko mapettangi atinna, de' lo mengkalinga ada, ini kita bacakan anak kita. Selalu ulang-ulangi itu, insya Allah. Ibu, de, Ustaz, ya, alangkai ko baca toi. Ya. Sininna tau malebbiku, lessoro malebbiku yang engkae pada dimasei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu tadi surat Yasin dan surat Toha. Dari mana itu tercipta? Ternyata dari Nur Muhammad, cahayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tau malebbiku, lessoro malebbiku yang engkae pada dimasei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu juga iyaro ampe kedona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya weddingnge yala yakkatenningi idi tau malebbiku engkae hadir, iyanaritu sifa aleppurenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tauladan yang baik. Ibu, oh ibu, utanaki kare. Jujur kiki, maderri idi bali-bali lakkaitta. Maderri idi bali-bali lakkaitta. Idi kare bapak-bapak, biasa bali-bali bineta, Pak. Wah. Anu, Pak Ustaz, Pak. Ko de' dibali-bali dia, pada mega pakkutanana. Nah, jadi narekko de' lo dibali-bali, wah, jadi mega kutana. Jadi, ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tau-tau lebih ke hadir luar biasa kejujurannya. Sehingga ditella Al-Amin. Ya. Kemudian yang kedua, narekko meloki macceri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tau-tau lebih ke hadir, iya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu matanre siri. Mappakatuna ale tau-tau lebih ke hadir. Makkedani gurutta, aga yaseng iyaro mappakatuna ale tau-tau lebih ke hadir. Contona, seharusnya engka seddi acara tau-tau lebih ke hadir, seharusnya iyaro tauwe di kursi nomor 1 dia duduk. Nekiya tudang di kursi nomor 3. Iya. Engka mani panitia makkeda, Pak Ustaz, kursi nomor 1 di onrong majuki. Itu namanya tawadu, mappakatuna ale. Nekiya tau matempoe, tau-tau lebih ke hadir, orang yang sombong itu, makkeda to siaga gurutta. Seharusnya dia duduk di kursi nomor 3, nekiya engka matteru ri kursi nomor 1. Engka mani panitiana kade le munri kapai onrota. Bahkan makkeda anre gurutta, tau malebbi engka hadir, iya riaseng to matempo, tau malebbi engka hadir, orang yang sombong itu. Narekko iangga'ni malebbi aleta na tau laingnge. Engkani tu sombong narekko ai magello sedia, aga asenna, bukan aku na iya tau ya, itu sudah ada kesombongan di dalam hati. Sininna tau malebbiku, suro malebbiku engkae pada rimasei Puang Allahu Ta'ala. Aja na yolo to matanre ladde, to mabela ladde macceri saloppena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Carana nabawa jolo minung Nabitta yacceri. Bu, oi, iyaro Nabitta narekko minungngi, male misalnya kaca, nappa uwai. Nah. Aga nabaca Nabitta, "Bismillahirrahmanirrahim," kemudian minung, natebboi, sitebbo makkeda, "Alhamdulillahirabbil alamin." Mabbismillah si Nabitta, "Bismillahirrahmanirrahim," natebbo si, sitebbo, "Alhamdulillahirabbil alamin." "Bismillahirrahmanirrahim," natebbo si, "Alhamdulillahirabbil alamin." Apa ko matero carata minung, Bu? Apa ko matero? Apa ko matero? Makkeda anre gurutta Mutawalli Asy-Sya'rawi, nigi-nigi tau minung bangsana ya, insyaallah mabela pole ri dosa. Carana bawang minung Nabitta itu, itulah saja yang, apa namanya, kita anggap enteng, teman-teman, lebih ke hati, tapi coba digare, iyanaro bawang gacciri, insyaallah. Carana bawang minung Nabitta. Batena manre Nabitta. Mabbismillah, kemudian membaca doa. Nah, kemudian Nabitta sebelum manre minung memang yolo 15 menit, 20 menit lah sebelum dia makan, minum-minum ni, minum mega, jadi cedde mani manre. Pura si minung Nabitta, dia langsung minum 15 sampai 20 menit, baru dia minum. Ya, aku ini kan manre minungki. Magi naddengki, mapperi-periki. Iyaro Nabitta, iya kana namma iyaro makanan narekko halusuki. Bekka siaga naceppa iyaro Nabitta. Nappa namma. Dan selalu bertasbih kepada Allah. Ya. Sining tau malebbiku, nasaba malebbiku engkae pada rinaseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian iyaro Nabitta, tau malebbiku engkae hadir, narekko manre, de napasicampuru-campuru iyaro anreangnge. Narekko malani iyaro bale, de nanala bembe, daging bembe, iyarega daging unta, daging sapi. Narekko malani daging, de nanala bukka, de nanala bale. Jadi de nengka napasicampuru iyaro anre pakkanreangnge, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sehat-sehat Nabitta. Bu, oh ibu, apa kontrol carata manre? Nappi ro manre, nappi minung. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tau-tau lebih ke hadis, setiap mau potong kuku, lo mattoba kaluku, musti majenne yolo. Pak, apa moto narekko moeloi toba kalukutta, majenne maki yolo. Pak, Bu, narekko meloni toba kalukutta, Bu, majenne maki yolo. Jadi, Itu hal-hal sederhana yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Melo maccukkuru Nabitta, majjenne yolo. Kenapa? Aga, begitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhlaknya sangat luar biasa. Aga naseng Nabitta, mammagi-magi iyaro massarakka sibawa iyaro panukukku, massarakka sibawa iyaro lemmekku dalam keadaan suci, de natuntuka matu ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, video di tahu mani bakar. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." De utusko Muhammad sallallahu ta'ala sangadinna untuk mancaji pammase lao ri sininna alam. Makkedani gurutta pattafsire, tennia mitu ko lino, di kehidupan akhirat juga mancaji pammase Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang terakhir yang ingin saya sampaikan, hikmah yang terakhir, yaitu mari kita bersama-sama memperbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nabitta, nigi-nigi tau maega salawatna lao ri iyya naseng Nabitta, berarti sisompungi naseng nyawaku sibawa nyawana. Nigi-nigi tau sisompunni nyawana Nabitta sibawa nyawana, berarti de napuji mabbelle itu tau. Nigi-nigi tau sisompunni nyawana sibawa nyawana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de namungkin iya tolo tau napaddiri ati padanna rupa tau. Nigi-nigi tau sisompunni nyawana sibawa nyawana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti de namatempo iya tu tau. Maka diperbanyaklah salawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahkan makkeda to panritata, lebbi malebbi itu iyaro salawae, na iya iyaro sujudna malaika'e lao ri pangulutta Nabi Adam alaihissalam. Magi iyaro Puang Allahu Ta'ala nasuro maneng suju iyaro malaika'e. Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu, pada suju maneng iyaro malaika'e, de'ki de nasuju Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'ki salawae, innallaha wa malaikatahu, sebelumna suro iyaro malaika'na, alena yolo massalawa lao ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, magi iyaro malebbi maneng tau malebbi engka hadir, de'ki malebbi salawae nennia iyaro aga senna sujudna iyaro malaika'e lao ri pangulutta Nabi Adam, nasaba ciceng sujud iyaro. Iyamiro wettu biasa disuro sujud. Nekiya iyaro salawae mappammulai riolo lettu makkokko lettu kamo linoe, tau-tau lebbi ke hari de napaja massalawa iyaro malaika'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya wajar makkeda Nabitta iyaro ummakku kaminang masekke'e, tennia makkeda iyaro, tenniami makkeda de nalo passui sekke'na, de nalo passui iyaro aga sennaro passilakkana dan sebagainya. Nekiya ummakku paling masekke'e diteppuni asenna Nabitta, na de'pa nassalawa lao ri alebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita, sebelum kita menutup hikmah ini, mari kita bersama-sama bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Tawassalna gurutta ero massalawa, tau-tau lebihku, selessureng lebihku, PHD, sudah ada kekerinduan kita kepada Rasulullah. Apakah ero denre wettutta massalawa, tau-tau lebihku, hadir, sudah ada kecintaan kita kepada Rasulullah, mudani ni ko Nabitta. Kita menghadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lengngi masijitta. Makanya ro tau-tau lebih ke hadir biasa engkalinga ro. Makkeda magi ro idi rupa tauwe, tau-tau lebih ke hadir, setiap kita mengadakan acara-acara seperti ini, de nengka yakkeda meloki peringati haul amatengenna Nabitta, naekia meloki peringatiwi iyaro ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi tau-tau lebih ke hadir, nasaba makkeda to panritata seakan-akan iyaro Nabitta de nengka namate tau-tau lebih ke hadir. Massarammi bawa de gaga jasana, nasaba ada satu hadis mengatakan bahwa narekko massalawa iyaro ummakku lao ri iyya, dipalisui iyaro nyawaku lao patubukku untuk bali pada sellenna iyaro to massalawae lao ri iyya, naseng Nabitta. Makkutana sahabae, "E surona Puang Allahu Ta'ala, kuasenra narekko mateni iyaro tauwe? Narekko mateni iyaro tauwe, surona Puang Allah Ta'ala, nanreni ule, tanah dan sebagainya." Makkeda Nabitta, "Pura de iyaro surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nabi-nabinna, nennia wali-walinna, pura de nanre tanah iyaro, harangngi nanre tanah tau-tau lebih ke hadir." Jadi apalagi, bahkan ada satu riwayat, nigi-nigi tau massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan napatettikangngi iyaro uwai mata. Nasaba mudani ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetti iyaro uwai matanna. Natakko iyaro tauwe tama ilalenna naraka paccallanna Puang Allahu Ta'ala. Magi ero tau-tau lebih ke hadir, yalewi iyaro uwaina wettunna tokko lino uwai matanna, nappa yale ero, nappa yademperang ko neraka, langsung mati iyaro apinna neraka tau-tau lebih ke hadir. Yang menjadi pertanyaan kemudian, apakah kita semua ini sudah pernah meneteskan air mata karena kita rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Purani ga ripatetti ro uwai matatta sambil massalawaki, marengngerakki ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Makanya, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyanaritu de gaga sangadinna mancaji pammase lao ri sininna alang. Maka makanya Nabitta, nigi-nigi tau nakurungngi iyaro meongnge, de nalangngi anre, nasessa iyaro meongnge, bahkan mate iyaro meongnge, lise neraka tawani iyaro. Begitu cintanya Rasulullah kepada hewan-hewan. Ya. Engka sewwa wettu tau-tau lebih ke hadir. Iyaro Nabitta melo i jokka masiji massempajang, na iyaro sujjadanna tau-tau lebih ke hadir, naleuri meong. Apa yang dilakukan oleh Rasulullah? Apakah iyaro tappa nagetteng iyaro sujjadanna? De. Aga pale napigau, male gonci, nagoncing iyaro tujunna dena, nagasenna de naleuri meong nappa jokka masiji tau-tau lebih ke hadir. Bu. Oh, Ibu. Takkaruduni. Ya. Ini ibu-ibu, maga sih. Sebenarnya ibu-ibu itu gampang sekali kalau mau masuk surga. Gampang nih. Jadi, ibu, yang pertama, massempajang lima waktu, yang kedua puasa di bulan Ramadan, Kemudian yang ketiga, najagai kehormatanna lakkainna. Ini yang keempat, biasa ibu-ibu, naturusi parentana lakkainna. De napuji noko-noko lakkainna. Bu, oh ibu, itu nengka dinoko lakkaitta. Tapi bapak-bapak, tacoba-coba juga dero, narekko lisuki bolata, engkadanna gurutta, tennia makkeda idi naseng rupa tau, engka maneng tanda-tanda natiwi. Ye. Iyaro naseng makkunrai, iya, bapak-bapak boleh periksa nanti istrinya kalau pulang. De'to nakko maneng biasana, iyaro makkunrai narekko manipi-nipi biasa iwena, biasa tu makkunrai manenna-nenna tu. Oh, karena sampu timunna. Kade iyana nakannae. Makkeda tosi anre gurutta, narekko malumpo-lumpo tosi iwena ro makkunraie, biasanna iya tu makkunraie matojo ati. Oh, de nanulle lolos. Apa de namanipi mompo iwe. Ya, de to nakko maneng, de to, de to. Pada to biasa narekko melo bosi malluni, nah, biasa de najaji bosi. Makko mata ini, Bu. Nah, pura ka maccarama pakkoe, tappa engka bapak-bapak nengka. Pak Ustaz, Pak Ustaz, maka oh tersinggung ka apa ya, ane tomatoa. Maka iya magi puang, maka di Ustaz jolo Ustaz, maka iya magai. Magai pale yang ini ku Pak Ustaz, ka iya magi bineta. Iya naseng bine ku Pak Ustaz, mompo iya wena ni biasa, maka da kau na mana itu. Ya, tapi memang itu perempuan magi manenna, nah, malessi mannoko, nasaba pole ko nenena. Engka senna neneta itu Hawa. Iga, Bu? Hawa. Iyaro Hawa, narekko diteppu narekki Hawa, tabbukka ga timu tattutu ga? Hawa, tabbukka di? Nah, manenna memang makkunrai. Iyaro urane, iga senna tota ini Adam. Iyaro Adam, narekko diteppu, tabbukka ga timu tattutu ga? Ya, berarti urane de manenna. Bahkan ada penelitian ini untuk lebih ke hadir itu perempuan. Memang tabiatnya begitu. Bahkan 20.000 kata-kata memang itu biasanya perempuan harus diucapkan setiap hari. 20.000 kata-kata yang harus biasanya diucapkan. Makanya tu makkunraie, biasa yang tau malebbi ke hadir, pedde manenni lampue, pedde ni televisie, leuni, tattutu matanna manenna mupi. Makkedai ambona, "Pura naseng naupedde televisie." Makkeda ana'na, "Purani, Mbo. Purani, Ambo. Magi mo pale nengka mo manenna?" Makkeda, "Oh, indoku tu. Papeddeni lampue, pedde to televisie." Ya. Tapi mato biasa burane di Budi. Biasa ki burane mappakereng-kereng di Budi. Di Budi. Biasa tu lakkai masekke di Budi. Deto masekke lakkai tabu. Deto. Ko masekke lakkaitta, de magaga tu dipocci-pocci na, Bu. Narekko iyaro nina engka nina 5 juta, nasobbu-sobbu iyaro, narekko matinro ada 500 sebbu. Nainappa laluang agamata, nappa lokkani bajoe, mellinganni bale loppo, padecengi tunu-tununna. Gorani tero lakkai sekketta. Makkeda, "We, de' urugi ndi, de' urugi gaga sennaro, de' urugi pemiliki, namuni 200 juta menre, tapi boy masih paladde baleta, malunra ladde, turun naseng puse'ku nataro." Dua toni ibu-ibu itu makkeda, "Memang tu ko di nau." Nah, pai di luar rumah sekitar. Ya, yang paling terakhir sekali, saya mohon sifat dari Rasulullah, ampe kedona Nabitta matanre siri, de' nalai gaganna tau narekko de' dalam. De' nalai narekko tennia appunna. Adapun kamega ni ro pole masiji, de' nalokka mammaulu. Nekia lokkami maddulu-dulu. Tellu rupa tu, lokka mammaulu, lokka mammaulu-maulu, engka to lokka maddulu-dulu. Jadi meloka mite matu, tegani jokka mammaulu, tegani jokka mammaulu-maulu, tegani lokka maddulu-dulu. Naloka tanre mako iya tau. Apa malu ni? Jadi aja la narekko engka nalangi iyaro panitia, alhamdulillah, syukur. Narekko pole de' gaga, tau to lebbi sabbaraki, tennia tu dalleta. Iyaro dalle purana tolo maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kita tentukan. Iyaro wajutta ripake makkokkoe, iyaro aga sennaro, makkeda tette siaga dan kekkoe pura manna tolo maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sukkuruki idi nawereng hidayah Puang Allah Ta'ala untuk hadir ri onrong mabbarakkae. Karena kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang paling terakhir sekali, innamal a'malu binniyat, tapi deceng lalo niatta agi-agi rijama. Nasaba sikennapi tu iyaro aga ripegau, sikennapi aga riniakeng. Contona, engka tau tadampeng kamaraja massumbang ri masigi'e 200 sak semmeng. Makessing ga, Bu, ero de'? Makessing ga de' ga? Narekko engka massumbang ri masigi'e 200 sak semmeng, makessing ga de' ga? Ya, nekia tadampengka, de' gaga coddo iyaro sekitar masigi'e, nello pemeng semmeng lisu. Makkedai panitia masigi'e, "Cappuni iyaro kasi, aga sennaro saldo masigi'e, cappu toni sumbanganna tauwe, narekko meloki mala pemeng semmeng ta 200 sa, tala bawang masigi'e." Jadi makessing ta kedona, nekia sala nia'na nasaba melo dicoddo. Engka to tau makessing nia'na, nekia sala carana. Contona, engka seddi tau napattekke nenek-nenek e. Makessing ga de' ga? Engka seddi tau napattekke nenek-nenek e. Nah, makessing to? Nah, nekia wettunna pura napattekke nenek-nenek e, nasaba siladde kasi jokka, macaimi nenek-nenek e. Magi na macaiki nenek, masiladde ka kasi pattekkeki, makkeda de'na. Tennia gana kasi umacai, silaloku mattekka mupattekka sika. Poso ka. Makessing nia'na iya denre tauwe, salai carana nasaba de' natantana yolo, makkeda nenek loki mattekka, tappa nagette bali jari napattekkai. Jadi makessing pi iyaro teman-teman lebih ke anu dan ada manfaatnya, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Billahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.